Өзіңіз көріп тұрғандай, мынау біздің Ақтау қаласымыздың бір керемет жерінде бүгін осы қала тұрғындары жиналып, Алла Тағаладан осы биылғы жылымыз берекелі жыл болсын деп, жауынды мол жыл болсын деген мақсатта екі рәкат жаңағы жауын тілеу намазын оқуды ұйғарып жатырмыз. Аллаху акбар. Жалпы бұл намаздың мақсаты елді біріктіретін, елді татулыққа, елді ауызбіршілікке үйтатын керемет мынау шара. Пайғамбарымыз Мұхаммед саллаллаху алейхи ва саллямның мұбарак шашын күтіп алайық. Мына елімізге, жұртымызға көптен жаңбыр жауды. Берекелі жаңбыр жауды. Амин.